Nā, he ai ki ngā kōrero o te wā, hei te roanga o te rā nei, ka eke te iwi Māori ki te 90 ōrau kua whai i te tuatahi o ngā pūwerotanga o te kanoārai kōwhiori. Kia tahuri ake tātou ki ngā tatauranga kōwhiori o te wā, 209 kēhi hou kua hua ake i ō tātou hapori i te rā nei, ko te nuinga e māhorahora atu ana ki ngā rohe o Te Ika a Māui. Kei Tāmaki Makaurau te nuinga, arā, 99 kēhi hou kei reira. Nā, 64 kēhi hou i kitea i ngā kuaha ki tēnei whenua, ā, ko te whakapae ia, ko te nuinga o ērā kēhi he omikōna. Tokoiwa ngā tāngata kei roto i te hōhipera i tēnei wā e whawhai ana ki ngā whiu o te kōwhiori, engari e wātea tonu ana te wāhanga whāomoomo i tēnei wā. Nā, 142 pūwerotanga e toe ana kia eke te iwi Māori ki te 90 ōrau kua whai i te pūwerotanga tuatahi o te kanoārai, 85 ōrau tonu o Ngāi Tātou te iwi taketake o tēnei whenua kua whai i ngā pūwerotanga e rua.